Esaki no ta un desishon fásil pa mester tuma. Mester bisa ku mirando e kantidat di yobida, kantidat di awa ku nos a risibí den e último lunanan, a pone ku Bubali Plas a yega tambe na su máksima kapasidat. Durante e periodo akinan nos a purba di aloká i manda mas hopi awa posibel tambe pa Saliña Druif. Esaki ta e área patras di Tierra del Sol. Akinan tambe e Saliña Druif a yega na su máksimo kapasidat i pa evitá kualkier kalamidat pa loke ta trata e salubridat di nos hendenan, mirando ku ya kaba den e e bario di San Miguel nos ta wak ku e awa ta parando i ta kousando un impakto tambe den e área akinanan pa loke ta trata tráfiko, pero tambe por bira un kriadero di dengue òf zika òf kualkier otro di e malesanan akinanan. A disidí e ora enanan despues di a konsultá ku tur e departamentonan i tambe ku bra a disidí di habri e sluis pa 2 ora pa baha e kantidat di awa ku tin awor kinan den Bubali Plas i asina kinan mitigá e posibilidatnan impaktonan negativo riba e salú i salú di nos habitantenan, pero mas ku tur kos, mirando ku nos ta en espera di awa ta bai sigui yobe, pa asina kinan tambe ku e Bubali Plas por akapará esakinan i trese un alivio pa henter e besindario. Mi mester ripití, Leo, no tabata un desishon fásil, mirando ku esaki tabata e último rekurso ku nos lo bai, pero manera nos a komuniká esaki tambe a traves di un komunikado di prensa ku pa emergensia nos mester tuma e paso akinan i ya kaba nos ta invirtiendo tambe, ta bai bin un di dos pòmp awor akinan pa manda e awa na Saliña Druif. E pòmpnan ta trahando 24/7 pa hiba e awa ayanan, pa asina kinan nos no mester manda e awa, no mester habri sluis i manda e awa laman. Minister, awor den kaso mirando ku minister tin kartera di medio ambiente. Minister, no ta sinti ku ayera hasiendo esaki a kibra por ta un protokòl, a daña nos medio ambiente i por ta por a daña kualkier kaña ku por tin abou? No sa kiko tin den e área akinan. Mi ta minister di naturalesa i semper lo mi keda bringa pa protehá naturalesa. P'esei mes a midi tantu e kalidat di awa di laman den tur e dianan aki sea tuma lugá i tambe a midi e kalidat di awa den Bubali Plas promé ku a tuma desishon pa hasi esaki pa minimalisá e impakto. Manera mi a bisa, esaki ta un paso di emergensia pa garantisá e salubridat di nos hendenan i esei ta loke mester a tuma lugá i semper nos ta tene den balansa desishon ora ta tuma esaki, sigur e protekshon di naturalesa, pero tambe salubridat di nos hendenan, salubridat públiko, i p'esei a kondusí pa tuma e pasonan aki di emergensia. I mi ta spera ku una bes ku nos tin un RWZI kompletamente nobo ku por akapará tur e awa i proses'é debidamente, ku nos por hasi e awanan aki tambe available pa otro uso, e ora kinan e pasonan aki nunka mas mester tuma lugá.